Tɔgbi, míedo ɣli zã na va Pan Africa TV. Yoo, mezɔ ɖe mia ŋuti. Ɛɛ, ewɔ be menɔ nu me ɖem ne míaƒe nukpɔlawo nyitsɔ be mete ŋu va o, elabe tsidzadza kple kuxi ɖeka va ɖo. Ewɔe be, vɔ egbea ewɔ zu be Yehowa Mawu na mɔ yi ke neva. Ɣeyiɣi mele mía si o ta míadze egɔme kpra. Megblɔ be nyitsɔ anɔ kɔsiɖa vewo va yia nenɔ mía dome ye nedze nanɔ wo gɔme kple mí alee tututu xexeme tsɔ hedze gɔmee. Yi alee eviawo ƒe ɖoƒe yi ke nɔ xexeme ŋu edze nu mawo gɔme hafi ɣeyiɣi va tsi tre ɖe mía ŋuti. Mídze be ne ayi dzi tso teƒe yi ke nèwu nu ɖo nyitsɔ. Ayo, eʋawo katã meɖea go na mi, meɖea go na mi, meɖea go na mi. Ago gɔme nye ŋutifafa kple lɔlɔ̃ ye mesɔ vɛ na mi. Meho gbedoname tso tɔgbeawo gbɔ, mawuawo gbɔ. Kple xexeme godoo gbɔ be ɣeyiɣia ɖo be mieʋawo miagafɔ. Edɔ sesẽ aɖe le mia ŋgɔ si ke miegbɔna wɔwɔ ge ne xexea me. Ne miekpɔ xexea me katã, xexea me katã wɔ hunyahunyahunyahunya. Etɔ amewo ɖem, edzɔ amewo bim, amewo tso to ɖe wo nɔewo ŋuti. Nanee dzɔ gbɔna si ke mieʋawo miegaŋgɔ dze ge ne xexea me. Miawoe nye xexea me kplɔlawo. Ɣeyiɣia ɖo be mieʋawo miagaƒoƒo mia ɖokui ƒu be dɔdasiha Mawuwo kɔ na mi tso dzɔdzɔme. Miawoe nye dzɔkplanyi na anyigba be dɔdasi ma miagate ŋu awɔe wòadze fia to, adze ga to na tɔgbeawo kple mawuawo. Nua tee medo ɖe mia gbɔ tso kɔsiɖa evee va yi me. Egbea mako nu nu vi aɖe dzi na mi. Ɣeyiɣi mesɔ gbɔ mía si o. E masɔe aɖe kuku na mi hafi madze nua ŋutɔ gɔ̃ hã gɔme be ɣeyiɣiawo na mia ega xemee wole ɖe eta. Ɛ̃, ne míebe míaxɔ ɣeyiɣi wòasɔ gbɔa, fifia míele kuku ɖem ne ʋemegãwo, ʋe, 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 ʋemamawo, ʋetɔgbeawo, me yiwo si alɔme le be ne wodo ŋusẽ wɔna ya, ne míete ɖe mia ŋuti be míne kɔba mí míasɔ kpe ɖe wɔna ŋuti ne míaxɔ ɣeyiɣi wòasɔ gbɔa, mi katã mia a aʋu asi age ɖe míawo kotokuawo me be míakpɔ ɣeyiɣi wòasɔ gbɔ. Nu ya wome míebe míaɖe na mia, ne míate ŋu aɖee na mi wòadze fia to, adze ga to be gɔmesese nava ne míate ŋu edɔ ya Mawu be míwɔ míawɔe. Mimo ɖawoe ɖi ko mi dza. Amuwoe ɖu. Ibiloso dawoe li kobeja. Amuwoe ɖu. Ivodu dawoe li kobeja. Amuwoe ɖu. Ibinyɔgbɔdawoe li komeja. Amuwoe ɖu. Ibilosodawoe li komeja. Amuwoe ɖu. Papa ha ne dzia ha ka tɔgbi wònye? Ha eye xexeame ve dzɔdzɔ ge eye gbetɔwo katã ve dodo ge. Ame yawo do ɖe anyigba dzi gbã wonye dzɔ kple anyiawoa? Woawoe nye amuawo. Eye amuawo do tso ve dzɔdzɔme ma ye aʋekete aʋetɔ ʋlenɔ yɔ xexeame katã be ne wonyɔ amegbetɔ numakumakuawo do. Míeʋawoe nye amuawo. Míawoe nye dzɔkplanyiawo. Hame dzi fifia, ɣeyiɣia ɖo, eʋawo, miamuawo, minyɔ, mialɔ̃ dɔ, nane tae. Ke míakpɔ ale tututu xexeme akɔ dze gɔme. Eya meɖo dzi haɖe o. Ee, ɖeko míesɔ ke vivivivivivi. Menye gba nye mamlɛa nu o. Ee, nu yi te meva afia godzi ɖoa, nye be fifia, me, megblɔe xoxo be xexea me wɔwɔm hunyahunyahunyahunya. Ɣeyiɣi gã aɖe gbɔna. Ekpɔ nu ɖe sia ɖe ne edze egɔme tso afi aɖe koa, enɔ anyi ŋu kekekekeke ɖi va lénɛ ko wòva tsina, edome nagblẽ wòa aɖo xɔ, aku, ato ku me agagbɔ. Anyigba hã dzi míelea, yi hã nu gbagbee wònye, ayizã nu gbagbee. Eƒe akpe, enɔ, enɔ anyi ƒe akpe sia akpe Ke eɖie li. Ne eɖie lia, amewo katã, nu gbagbewo katã le anyigba dzia, wokpea fu. Mawu gã ʋekete ʋetɔ ʋenɔ ŋutɔ nya be eƒe akpe gaɖe ye edze be nuwo nagaɖo xɔ gbɔ hafi agaɖo yeye. Ɣeyiɣia de ede ede gbɔna. Edze be míadzra ɖo. Mieʋawo, miamuawoe nye dzɔkplanyiawo. Miawo si mee wotso xexeame katã ƒe safie ɖi. Fifia edze be míadzra ɖo. Safiawo de mía sia. Míagawɔ ŋudɔ ne gbetɔƒomea be gbetɔƒomea nakpɔ gbɔdzɔe le ŋgɔgbe hã gbɔna efu ɖe ge ne gbetɔƒomea katã. Míeʋawo míanɔ ŋgɔ akpe ɖe gbetɔƒomea ŋuti. Akpe ɖe gbetɔƒomea ŋuti. Ema nye tɔgbui, mía tɔgbui Midawa yi ke nye ɖɔkta kumɔdzi. Egbea le mía gbɔ, enu ƒo ge tso nu geɖewo ŋuti. Vɔ medzi magblɔ be nenye be ali le fu ɖem nam fifi lae, ye wòzu be ŋku le fu ɖem na wò. Ye ɣesiaɣi tɔwò koe nye be nànɔ ŋkua tugum. Ye wòzu be ne ne memlɔ anyia, fɔfɔ zu agba. Geɖewo lia, kooko ƒe nyae wònye. Zi geɖea, kooko ƒe nya wònye. Ne ɖo aɖewo yia, nye ame gblɔ be amatsi yi wòle be nàte ɖe eŋuti anye Vola Herbs tɔ ƒe amatsi yi ke nye kookoti ke zi geɖe amewo gblɔna be Vola Power ye nye amatsi yi ke wòle be nàdi. Alivame, ame yi ke ne yewoalia nu ŋkutugu, nu mɔwo tɔgbia, kooko ƒe dɔwɔƒe wònye. Nenye be wòtoa, eɖie fu. Vola be va dɔwɔƒea ale be dɔléle ma yewoahoe kple ke. Dɔwɔƒe ya ƒlawue wòle. Yi ne ge ɖe aƒlawu dua mea, Roman tɔ ƒe gbedoxɔ gã yi ke woyɔna be Saint Peter and Paul, teƒe mae Vola Herb Center hedze ŋgɔ dɔ e gbedoxɔ ya. Woƒe kaƒomɔ nye 0244 5121 45 0244 5121 45. Vola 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 Vola. Tɔgbui bia yi dzi. Eee, ne míelé ŋku ɖe ʋenyigba katã ŋutia, fifia woɖe gbegbɔgblɔwo katã le mía ŋu. Etsi kolikoli, eʋenyigba tsi kolikoli, ame aɖeke megale mía ŋuti o. Eee, mewɔ naneke o. Mitrɔ ɖe mia ɖokui ŋu gbã, mialé mia ɖokui afɔ. Ne míelé ŋku ɖe ʋenyigba ŋuti akpɔ be ne ezɔ tso Aƒlawu va yi ɖe ni Dzasika nutoa me, tɔtrɔ ɖeke meva eye míeva ge ɖe mía, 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 afi ya míele fifia. Ɖeko míeli. Tɔtrɔ ɖeke meva na mí aleke o. Tso agble me ayi ɖe nu me koe va zu mía tɔ. Nu kesinɔnu meva ge ɖe mía si me o. Nanee zɔ. Nu ya zɔ eye mebe maɖe eme na mi gbã eye miaƒe fɔfɔ ye ɖoa. Ale míawɔ gafia fɔ magblɔe na mi kpuie. Dukɔ ɖe sia ɖea, edokpo tɔ̃ dzie wodronɛ ɖo hafi wòfɔna. Dokpo ɖe sia, dukɔ ɖe sia ɖe kɔ dokpo tɔ̃ dzi. Ne míekpɔ mashiniwo zãm le afia hã, dokpo tɔ̃ dzi wodro wo ɖo, triangle dzi wodro wo ɖo hafi dua fɔ. Nenema ke dukɔ hã, triangle dzi wònɔna. Triangle ma míenya be dokpo, dokpo woame etɔ̃. E ne dokpoawo mesɔa, eko dukɔ etsia ba me si ke mete ŋu fɔna gbeɖegbeɖe o. Eye míetso, míetsɔe be míezɔ tso ke ʋuu kekekeke va ɖo mía nɔƒe fifia. E akpɔ be e naneke meho mía me, naneke medzɔ aleke si ke nye nu ne ame sia ame nakpɔe be o ame yawo kesinɔnuwo le wo si, wofɔ, wowɔ xexi, dukɔ katã na anye zi ave mía gbɔ o. Nu yi te, nu yi dzɔ nye be míaƒe dukpo tɔ hã dzi wodro mí ɖoa, ee, ɖeko míeva ko yevuwo va ɖe fu na mí ko. Míaƒe dukpo tɔ tsi tsi adzame, tsi eba me si ke mefɔ o. Dokpo tɔ hã nye nue mebe ma atɔ asi edzi na mi gbã be fifia dze be míalé ŋku ɖe míaƒe nanewo ŋuti elabe míefɔfɔ ge. Míwo dzi míefɔfɔ ge ɖoa, míanya ale míewɔ gee. Dukɔ ɖe sia ɖea. Ebe mi mi midze agba be cameraman midze agba be mienɔ anyi ɖe board dzi nam ale be míakpɔ enya yi gblɔm wole tututu board hã papa me ɖe kɔ ate ŋu ayi dzi. Dukɔ ɖe sia ɖea, ɖokpo tɔ̃ dzi ye ame ta ɖe board-a dzi. Ɖokpoa woame etɔ̃, enu enu yi ekpea ɖeka ye nye miaƒe kesinɔnu. Ne míebe kesinɔnua, nu yiwo katã Mawu tsɔ na mi le dzɔdzɔme, anyigba, etɔ, eyame, eto dzi, balime, nu yiwo katã ko nye adzɔnuwo, sika, akpa, eƒaƒã, agbeli, nu yiwo katã, tomenuwo, tɔmenuwo, agblidzinuwo, avemenuwo, atidzinuwo, nu yiwo katã ko Mawu kɔ na mi le fia mielea, nu ma ye míeyɔna be miaƒe kesinɔnu. Eye nye yi ke le teƒe yi. Eye aleke? Ok. Kesinɔnua, yea ŋuti miasi trɔ gee hafi wòazu nuɖuɖu na mi. Ne nuɖuɖua tsi anyia, miakɔe na du bubuwo. Ok. Kesinɔnu ma, e, nu ya, e, zɔzɔmenuawo woakple ɖeviawo miedzi ɖe tso, tso nyɔnuwo dɔme, miedo fu nyɔnuwo, wodzi ɖe dukɔ me. Susu ya ɖeviawo kɔ vɛ be woatrɔ asi eŋu, woƒe susu naʋu. Ale ye wòasi trɔ ɖe dzɔdzɔmenuwo katã ŋui ade asixɔxɔ wo ŋua, ye kpe ɖe kesinɔnua ŋuti. Nu ma tae míegblɔna be your human and natural resources. Woame eve ma dze be woaɖe. Ne kesinɔnuwo le mía si abe ale wòle mía si fia ene, ɖeviawo ƒe susu meʋu ɖe naneke ŋuti. Ne woyi suku wozɔa kple nyivuwo, woƒe susu meʋuʋum be woatrɔ asi kesinɔnuwo ŋuti o koa, ne azɔnuwo ŋuti o ko ke mietsi nenema. Nu mae dzɔ ɖe mía dzi fifia be enuwo le mía si fũu, etɔawo gbɔ míele, míenye nu ke míetɔ wɔwɔ ge o. Anyigba hã dzi míele, míenye nu ke míawɔ hafi anyigba nadzɔ na mí o. Atsiaƒua gbɔ míele, nu ye tɔgbuiwo wɔna, tɔgbeawo wɔna hafi lã vana míeɖena. Nu ma wɔm míega, míenya aleke míegawɔwɔ ge o. Ko ya ko míhetsi afi ma he moka nam. So your human and the natural resources. Fifia edze be míate tamebubuwo ŋuti. Leke míewɔ ge? Ɖeviawo dzi ɖe míedzidzim ɖe enu yi anyigba dzi ɖe. Leke míewɔ ge be woƒe susu naʋu be woayi asixɔxɔ de ge míaƒe. Azɔ nuawo ŋuti. Ɛɛ, kesinɔnuawo mída wo ɖe akpa. Míegbɔna nu ƒo ge, nu ge, ƒo ge tso wo ŋuti gake gbã mí, mísee kpuie ko. Enu vevelia ye nye miaƒe Atsyɔ. atsyɔnu. Atsyɔnua, ɛɛ, mía tɔgbuiwo tsɔ ŋkɔ nɛ be wò, míaƒe ŋusẽ. Ŋusẽ, amewoawoe míenye, míaƒe ŋusẽ. Nu yiwo ke akplɔ mí age ɖe mawunyenye ha le Mawu ha le mía me, adze sii seawo kple ɖoɖo nu yawo kplɔ xexea mea, eye míate ŋu ayɔe be ŋusẽ. Nu yawo kplɔ mí yina ŋusẽa gbɔa, wonye gbãtɔ atsɔ nu míaƒe gbegbɔgblɔ. Gbegbɔgblɔa Mawu kɔ na mí si ke de dzesi mí be míenye ʋeawoa. Nu yiwo katãkatãkatãkatã mía tɔgbuiwo kpɔ le anyigba dzi eye woɖo ta Mawu gbɔ ʋuu va ke ɖe Mawu ŋuti. Mawu hã gane gbe wo, míaƒe ahegbeawo kple ehũgbeawo woƒe ƒuƒoƒo va nye enu ɖeka. Gbegbɔgblɔ ma Míeke kɔkɔ ƒu gbe. Yi ke nye ʋegbea. Ʋegbea. Ne míenye ʋegbea, nu ya be ɖe ʋegbea mea, míade ta agu na Mawu ʋegbea adrẽ, ade ta agu na mía tɔgbuiwo be ale wowɔ hafi ke ɖe nu ma ŋuti. So míaƒe gbegbɔgblɔ, míesee sɔsɔ ƒu gbe va so ame bubuwo ƒe gbe. Ne eyi ɖe ʋenyigba dzi fia, eʋegbe dom míele. Yevugbea wokoe kɔkɔ mí míele mía dzi xoxo. Fifia míegabe míagakɔ eblugbe hã kpui. Gake ame gbɔgblɔ ne míabe ɖe míaƒe gbegbɔgblɔ mea, mítrɔ va míalé ŋku ɖe eŋu míakpɔe ɖa be nu kae be ɖe eme. Enu vevelia le atsyɔ̃nuawo dome ye nye miaƒe hadzidzi, miaƒe ɣeɖuɖu, eŋuƒoƒo. Nu ya wònye Mawu kɔ na mí tso seƒea, megale ame aɖeke si o. Eʋawo ƒe hadzidzi, ʋuƒoƒo, ɣeɖuɖua, yevuwo tsɔ teƒe geɖe be yewoava srɔ̃e. Gake míawo ŋutɔ míegade asixɔxɔ eŋuti o. Yevuwo ble mí, míeko míaƒe nu ma, atsyɔ̃nu ma si ke nye atsyɔ̃nu xexeame katã dzidzi ma, míekoe kɔkɔ ƒu gbe. So nu ma Ye miakplɔ ge age ɖe Mawu me. Miate ŋu adze si Mawu ƒe goglome, ayi me kple se me. Susɔe nye leke? Nye enu ma etɔtɔlia le atsyɔ̃nua mea, ye nye miaƒe sumoboloawo. Dzesiwo ke, eyiwo dzesiawo. Míegbɔ vava teƒe ma o. Ɛhɛn. Dzesi mawoa, wobe adinkra. Adinkra menye eblɔwo ƒe nui o. Adinkra, yeve efã ƒe dzesiwoe ma. Si ke nuyawo wonyea su mo bo lo. Nuyawo ekplɔ ge nava mo Mawu. Mawu eɖewo mɔ nɛ. Nava mo Mawu. Na mo Mawu na wò ɖeka kpli. Ok. Eye na mo Mawu. Ye Mawu na ɖe eƒe se kple ayi me na wò. Ok. Hafi aleke nuawo nava. Ok. So enu etɔ̃ hã, míaƒe atsyɔ̃nu, míaƒe gbegbɔgblɔ, míaƒe hadzidzi, míaƒe ɣeɖuɖu kple míaƒe dzesiawo, yevuwo be symbols, míebe be sumobolo, wobe symbol. Nu mawoa, dzesi mawoa mia tɔwoe, gake miekɔ wo ƒu gbe, ame aɖeke meganya naneke tso wo ŋu. Megbɔna be symboa le ʋegbe ma, míwo míeyɔe be aleke? Sumobolo. Sumobolo. Ɛhɛ, boloa ye nye the mystery of life. Oh, okay. Nàmu nua gɔme nye be nàwɔ ɖeka kpli. Kple nua. Though that creation which will link you to unite with the mystery of life. Oh, okay. Enye sumobolo. Sumobolo. Eye míekɔe ne Grikawo, Grikawo be sumobol, sumobolon. Yevuwo va be symbol. Okay. Eye míegbegbɔ, eye míegbegbɔgblɔ nya hafi wotɔtrɔ. Gbegbɔgblɔ, ee, ale miaƒe gbegbɔgblɔ va ge ɖe yevuwo, gbewo katã me, ame gbɔna ɖe eme ɖe ge na mi. Lekewɔnu. Lekewɔnu. Lekewɔnua, nu ma nu ya dziaƒotɔa, ye nye miaƒe lekewɔnuawo. Lekewɔnuawoa ye nye egbã. Dzɔdzɔme afi ya katã mielea, ale miedze si nuawo ƒe se. kple ɖoɖo nu le dzɔdzɔme afi ya katã miele. Ye nye miaƒe intellectual understanding. Ale yi mies, ale yi nuwo, nuwo wɔ dɔe le afi ma, the laws and the mechanisms of things in the environment. Meɖe kpe gbogblɔe va ƒe gbe me. Ese kple ɖoɖo nu. Ɛhɛn, nu ɖe sia ɖe ese dzi wotunɛ ɖo. Eye nua ɖe sia ɖe ɖoɖo nu aɖe dzi wowɔ nu ya. Machine le afi ya, enuwo fɔ tsɔ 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 vovo. Sika le afi aɖe, diamond le afi aɖe, nu yi mercury le afi aɖe. Wofɔ tsã ŋu kekekekekekeŋ hafi wòzu nu ya. Nu ma míabe ɖoɖo nu ke míegblɔna be ese kple ɖanu. Ɛhɛn, ese kple ɖonue gake wòva zu ɖanu. The law and the mechanism and then how the things work. Ale nuwo wɔ dɔe. Nu ma katã ye nye miaƒe susu ɖeɖe. Mia, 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 miaƒe susu naŋɔ ɖe nuawo me. Ya me mi tutu gafia wɔ science and technology. Ok. Esea ye nye science and technology ya koe nye mechanic, enu ɖoɖo nu. So, evevelia enye ale yi Mawu tso dziƒo ʋu kekekekekeke ale wòzɔ ʋuu hafi va zu amegbetɔ. Eye miaƒe philosophy, Sophiae míeyɔnɛ. Philosophia, woyɔe be aleke? Míwo amegbetɔ míeyɔe be aleke? Sophia, Philosophiae. Philosophia. Philosophia ye Greek wotrɔ be philosophy. Ye Greek wova trɔe be philosophy. Philosophy. So gake Sophia, mi sue kpuie ko. Ale mawuwo kaka ɖe kaka ɖe nuwo katã me ʋuʋu va zu amegbetɔa, ye nye Sophia gake yevuwo be philosophy. Eee nu ma hiã be mianya ale yi mieka do ge kple Mawu ye, ale yi miezɔ ge ayi ʋu hafi ayi age ɖe Mawu gbɔa. Ne me ne mietsɔ miaƒe philosophia ƒu gbe ko mie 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 mieɖo ave me miegate ŋu dodo ge avea me o. Ne míezɔ ɖe mía dzi ma be míetso míaƒe philosophie ƒu gbe va Greek philosophie, ŋka European philosophie srɔ̃m be míeɖo ave, míezu dzomovie, dzomovie, atsuƒie, dzomovie ge ɖe ave gãwo me, wotu asie, woge ɖe ave gãwo me, wotu, wotu asie, ge ɖe, wotutu asie mí míege ɖe avea me, míeɖe ɖoɖo ge avea me ɖokuie. Elabe míetso míaƒe Sophia philosophie kɔkɔ ƒu gbe va Greek tɔ srɔ̃m. Greekawo menye naneke sɔ gbe ŋuti o. Gbɔgbɔna hafi ayi dzia, ɣeyiɣie dedem. Biabia ɖe le teƒe ya tso Kumasa yi ke nye agbota ɖoa. Mawu nu. Awu ya nu gbɔa. Ee, enu tɔtɔlia yi ke le lekewɔnuawo domea, ye nye miaƒe gododo mawuawo. Miaƒe gododo. Mawu mɔmɔ be miadze si, mia, mia kple Mawu miawɔ ɖeka. Kadodo. Kadodo nanɔ mia kple mawuwo dome. Mawuwo nagblɔ be, mizɔ ale, migatɔ afi o he. Ne miebe yeawɔ xexea, miwɔ ale. Mawuwo nane afia mɔ mi. Ye nye miaƒe mystical experience alo spiritual experience. Míawo ɖeko míebe be sidzedze Mawu o. Mawu mɔmɔ. Ɖe wòfia be maha ye hã miebu wo maha oa? Míebu yi katãe. Míawo mawuwo li, ame aɖeke megate ŋu ne te ɖe trɔ̃nuwo katã ŋuti agblɔ be mawuwo vana gake yewomegate ŋu, yewomete ŋu kpɔ mawuwo ƒe mo o. Susu ka ta wòle nenema ɖo? Because wo wo ŋuti medza o ne woayi mawuwo kpɔ go o. Fia be mía amegbetɔ yiwo ke susɔ le anyigba dzi gbegbegbea fia be míaƒe nu ya, míaƒe ŋuti medza be míakpɔ Mawu ŋuti o. Ao, Mawua ɖe wo ŋuti ɖe zazã ɖi kɔkɔ ƒe ƒioƒioƒioƒio hafi wòaƒo nu na wò alo wòawɔ nui, wòaɖe eƒe mɔ fia wò. Na amewo kpɔ, wobe na amewo kpɔ. Ekpɔea? Edze be nanyi kɔ nyuie ʋu kekekekeke, fɔɖiɖi aɖeke me ŋu menɔ go o hafi Mawu naɖe eɖokui afia wò. So, míawo trɔnɔwo katã fifia, wo dometɔ aɖeke megate ŋu Mawuwo kpɔm o. Ne Mawu nayi nu ƒo ge ɖe be mizɔ ale, mizɔ ale, mizɔ ale o. Ɖo fia be nuvɔ̃ wò nuvɔ̃ wònye míewɔ alo míeƒo ɖi mía ɖokui o. Míeƒo ɖi mía ɖokui. Nu yawo katã ye nènya si le agbea me, asi ɖe agbea ŋuti menya leke nèzɔzɔ ge kple nuawo kɔ. Eɖi le ge godogodogodogodo. So, fifia nuwo tɔ hã, leke wɔ nuawoa, ye míesɔsɔ ge hafi afia nu ɖeviawoe. Okay. Intellectual, philosophic and spiritual. Ne miaƒe lekewɔnuawo meɖe o kɔ, míete ŋu nu fia ge ɖeviawo woayi naneke wɔ go. Mate wo be duawo ƒe lekewɔnuawo eyae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Dukɔ ƒe lekewɔnu. Ee, dua ƒe lekewɔnu nye miaƒe intellectual, miaƒe philosophic and miaƒe spiritual. Nu tɔ̃ ma ye míava lekewɔnu. Ye míesɔsɔ ge afia nu ɖeviawoe hafi woƒe susu naʋu. Woayi asixɔxɔ de ge kesinɔnuwo ŋuti, ayi asixɔxɔ de ge atsyɔ̃nuwo ŋuti. Fifia mía viawo megate ŋu ha kpam o, womegate ŋu agbalẽ ŋlɔm o, womegate ŋu naneke wɔm o. Azɔŋutɔ ko ɖum wole. Megbɔna. Ɣeyiɣi nye ɣeyiɣia de. Medzi mabia be mɔkpɔkpɔ ɖe wòli be míate ŋu agbugbɔ alé nu mawo tsɔa ye míaganɔ mía nɔnɔme abe ale yi ke wòle be míanɔ ene. Ɣeyiɣia de, ɣeyiɣia de, wobe mi, wobe amewo minyɔ. Hafi mele míanyɔ. Fifia dze be mianyɔ, mi, mifɔ midzo emɔ mafie mɔ mi. Nyitsɔ kɔsiɖa yi gbɔna gbɔ ava fie mɔ mi ale yi ke míazɔ. Vɔa medi mabia be, biabia yi tso Kumasa yi ke nye agbota ɖoɔ na Dzelokɔƒe, ebe nusrɔ̃viwo ɖewo le asiwòa? Ye nye nusrɔ̃vi gbãtɔ dzi mele, elabe ye ʋe nya gblɔm va se ɖe fifi. Ʋe nyawoa, eye wotsɔ avɔ tsyɔ ne mí ʋeawoa, nu geɖe bu ɖe mí. Ʋegbea eme goglo vie. Si ke wo ame yawo ʋe nya gblɔma va se ɖe fifia, enu geɖe womete ŋu nye nu womete ŋu womede nua ƒe ke me womede nua ƒe ke me o. So ale afia wonyi sẽ ɖoa, wotsɔe kplɔ mí ʋu va da ɖe afia gake edze be woatrɔ va, woava gbugbɔ va srɔ̃ nu. Ame ya be eƒe ŋkɔ nye Kofi yi ke tso Tabola Alhaji. Ebe dzi be yeabe be ebe ame yiwo ke le ehawo ke nye afahawo, kpɔlihawo dzim tsɔ hewɔ xɔsehawo dzidzim ɖe enya ka le asiwò na ame mawo? Oh, enya ma, ekpɔ nu ye dzɔ nye be Ekpɔ hamea me dzi fifia. Nufiafia gã aɖe le hamea dzi si ke ne nufiafia ma bu ko ke míexixa míebu míebu. So míatɔ Kristotɔwo wova tso efãhawo yevehawo aɖe ni enyagbe ha le dzia akɔ ƒu gbe akɔ woƒe nyagbea da ɖe edzi. Mele mele se nu o. Ne wowɔe nenema ke nunya hã mía tɔgbuiwo da ɖe hagbea dzia, eye woɖe nya kɔkɔ ƒu gbe ŋu keke woƒe Kristo Bible me nya va va tsi ha si kɔ. Ke nunya hã woda ɖe hagbea dzia, ke ebu. Megblɔe na wo be ne wobe yewoakpe ha, ne wova, ne mafia mía tɔgbuiwo ƒe hakpakpamɔnuawo, woate ŋu atsɔ akpe Bible me Woatsɔ akpa Bible me hawoe, ema nye mía tɔgbui gã. Eya teƒe yi ke ɣeyiɣia eɖe mɔ na mí enye ya.